Aku mau naik bus telolet warna hijau. Aku mau naik bus telolet warna ungu. Kalau aku mau naik bus telolet warna pink. Aku bukan bus telolet pink. Aku bus telolet kuning. Waduh, di mana bus telolet pinkku ya? Tuh aku cari bus pinkku. Apa kamu bus telolet pink? Bukan, aku bus telolet merah.